Kasi agaw ni Kamautanan, so ay agaw is mabilag kita, mas sampe kitam to, binambalami no fugab. Yung binambalami gayam no fugab is talo tre. Ansi mapanuyo bardang men no bardang no karoba. So diyan na isang peko. Diyan na tapalanggana, tas yawelan bardang mi Tapos diyan na tappa ya tatay tappa. O di ba? Kado na binambalami no fugab. Aray. Sampay. Sampay tayo. Sampay. Sampay kita mo binambala. Tama si no fugab. Sige, sampay mo yan. At kadami naming nilabahan ni mama mo no fugab. Nag-overtime kami ra. Sa bagay, mangina pa pala yung overtime. Yun ako gapam 500 overtime. Wow! Kasi naman kabano pa bamba. Siya, lumulang ni kami tadi. 3 minutes lang din na washing. Diba? Umabot kay God. Karubo. Paano man ako kaya na yan ba? Banner at mapaggaltang mo. Jewar to pa sobra. Mami na sampay ata na sampay amira yung buong kapitbahay mi. Ayo bardang mo iko mi karoba mi. Je kinakaddo na no binambalam mi. Diba? Oh. Je, ngay kanta pa to karoba mi. Oh, diba? Oh, diba? Next karoba. Oh, diba? Diba? Next, karuba. Oh, diba? Oh. Yalo ko yo, ya. Yeah. Diyos ko pa. Yeah. Lang. Diba, yalo ko ni kawa makurang mo, bardang mo karuba mi.